Уӕ хорз нӕзнӕгты кӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлынц скъоладзаутимӕ. Сӕ бирӕазон цӕсгомджын куыст ӕмӕ медицинон хойы дунеон боны цытӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уӕд хорзӕхджын кӕныны церемони. Нӕ телеуынынады алӕвӕрд «Вслух Ой-ы уазӕг уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕрыкъаты Феликс. Паддзахадон университеты ирон филологийы деканаты ахуыргӕнджытӕ ӕмбӕлынц ахуырдзаутимӕ ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Ныр та фӕуазӕг сты Дриаты Энверы номыл Орчъосаны скъоламӕ, балӕвар сын кодтой чингуытӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологийы деканаты цур лингвокультурон центр дарддӕр йӕ куыст кӕны. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ бабӕрӕг кӕнынц республикӕйы районты скъолатӕ дӕр. Ацы бонты та ацыдысты Ленингоры районмӕ ӕмӕ фембӕлдысты Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны астӕуккаг скъолаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Орчъосаны астӕуккаг скъолайы лекцийы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иуыз ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой скъолайы рауагъдон Дриаты Энверы рухс ном. Уый фӕмард сӕрмагонд хӕстон операци ныр йӕ ном хӕссы цы скъола фӕцис, уый. Уӕззау хабар уыдис хъӕубӕстӕн дӕр, ингӕрттӕн дӕр, кӕимӕ службӕ кодта чидӕр фӕрӕзтимӕ. Мӕнӕ афтӕ коллективимӕ, хъӕубӕстадӕн дӕр афтӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм, что ӕримӕ не скъола мысӕффӕйнӕг сӕвӕрӕм мӕн, и номыл не скъола рахонӕм. Фӕсивӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр тырной ахӕм адӕймӕгтӕ адон идеалтӕ сты. Уымӕн ма ахӕм адӕймаг, кӕцы йӕхи йӕ уд нӕ бахъахъхъӕдта, ма афтӕмӕй ӕрлӕууыдис знаджы ныхмӕ. Республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕрдзырдтой сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ фиппаинӕгтыл, уыдон ахъаз фӕуыдзысты ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ парахат кӕнынӕн. Профессор Битарты Зоя радзырдта зындгонд ирон ахуыргонд филологон зонӕдты доктор Гӕбӕраты Никъалайы куыстыты фӕдыл. Мӕ абон дӕр ӕз зӕгъын афтӕ, Никъала куыд ӕнкъарынадон ницавӕр ӕнкъарынад, зӕрдӕнкъарынад, чутье слово, да, афтӕ иу ахуыргондӕн дӕр нӕй. Алы адӕмтӕн дӕр мадӕлон ӕвзаг у сӕ национ культурӕйы бындур ӕмӕ сӕйрагдӕр хай, фӕлӕ ныры рӕстӕджы мах ӕмбӕлӕм ирон ӕвзаджы райрӕзты ӕмӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл проблемӕтыл. ЮНЕСКО ныффыста иу дӕсазы размӕ ирон ӕвзаг фӕндзай азы фӕстӕ фесӕфдзӕнис, нал уыдзӕнис. Ӕрмӕст мах ӕвзаг нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ ӕвзӕгтӕ тынг. Ӕмӕ дзы мах ӕвзаг дӕр бахауди се хсӕн. Ернес та зӕгъӕн афтӕ. Абон цавӕр ис ирон ӕвзаг, ау цавӕр йӕ куы ныууадзӕм, уӕд дӕс азы фӕстӕ ирон ӕвзаг нал уыдзӕнис. Уый уымӕн ӕмӕ фидар хъуыды, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕвдай фарастӕм азӕй фӕстӕмӕ кусын студенттимӕ. Ӕмӕ студенттӕ ӕртӕ азы размӕ цы хъуыды кӕнынадимӕ уыдысты, абон цы хъуыды кӕнынадимӕ нал сты. Уӕдӕ уый та бӕлвырд кӕнӕм, кӕцӕй сабидон дӕр ӕвӕццӕгӕн йӕ бынаты нӕй, райдиан кълас дӕр афтӕ, ӕз иннӕ кълӕстӕ дӕр афтӕ. Мӕ лӕмӕгъӕй, чи зоны, чи зоны тынг диссаджы фӕндзтыл дӕр фӕцис дӕ, ме сыгъзӕрин медаль дӕр ис, фӕлӕ иронау нӕ зоны. Ӕмӕ дарддӕр куы цӕуы, уӕд ӕй уым ноджы тынгдӕр бахъӕуы. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у стыр куыст кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддаджы ахсджиаг у ӕппӕт тыхтӕ дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ аздахын, банысан кодта Битарты Зоя. Наци иу ӕвзагыл куыннӕ дзурой, иу хъуыдыйыл куыннӕ уой лӕуды, уӕд уыцы наци кӕрӕдзи никуы бахъахъхъӕндзысты ӕмӕ кӕрӕдзи никуы бавӕрдзысты. Хӕуи хорз бахъуыды кӕнӕм. Литературон ӕвзаг ӕрмӕст уый нӕу, ӕмӕ чидӕр, зӕгъӕм, цӕгаттӕгтӕ сымӕзыйӕ дзурынц сымӕзыйӕ, мах цымӕзыйӕ, къуыдар сымӕзы. Уый раст нӕу. Литературон ӕвзагӕн йӕ бындури цыгӕнаг ныхасыздӕхт, ӕмӕ уыцы цыгӕнаг ныхасыздӕхтӕн абон нырма ничи загъта афтӕ, раивӕм ӕй. Уый фӕстӕ ирон филологийы кафедрӕйы доцент Бязырты Алла лекци бакаст ахӕм темӕйыл ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ стыр ирон поэт Хетӕгкаты Къоста цы хайбавӕрд бахаста, уый бамбарыныл ахуыргӕнинӕгты ахуыр кӕнын. Къостайы хуызӕн махмӕ нӕ райгуырдис ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рӕхджы нӕдӕр уыдзӕнис, цӕмӕн афтӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ Къостайӕн цы уавӕртӕ уыдис, Цы авналӕнтӕ йын уыдис, цӕмӕй йӕхи сӕрмагонд цард сараза, уый дын куысты хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ зонут сымах, ӕвӕццӕгӕн, уе ппӕт дӕр йӕ фыдӕй кӕй ӕрвыста ӕфсӕддон хаххыл. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл куы ацыдаид, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ царды фӕндаг уыдаид рӕсугъд ӕмӕ лӕгъз. Адӕмон традицитӕ сты алы адӕмы культурӕйы иу хай. Ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады фӕдыл Орчъосаны скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдта Плиты Серго. Кӕстӕртӕ, скъоладзаутӕ, чызгӕй лӕппуйӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ, уӕлдайдӕр хистӕр кълӕсты чи сты, уӕ хъус ӕрдарут ӕгъдау, уӕздандзинад ӕмӕ хъомыладон фарстытӕ. Ӕвзӕр лӕг суӕвын тынг ӕнцон у, фӕлӕ цӕмӕй хорз лӕг суай, уый тыххӕй хъӕуы дунейы диссӕгтӕ саразын. Гӕсгӕ курӕг дӕн, рӕстӕг ма кӕмӕн ис, уыдон сахуыр кӕнӕд, цӕмӕй сомбон мӕнӕ нӕ кармӕ махӕй ноджыдӕр хистӕр кармӕ куы ацӕуат, уӕд фӕстӕмӕ куы ракӕсат, уӕд ахъуыды кӕнат. Ала ма уыйас фӕндагыл рацыдтӕн мӕ хорзӕй исты сарӕзтон, мӕ фӕстӕ хорз фӕд ныууагътон, ӕви бынтондӕр ницы сарӕзтон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ скъолайӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Библиотекӕйы фонд фӕхъӕздыгдӕр ӕртӕтомон чиныг «Фарн Вассойӕ» ӕмӕ методикон ӕрмӕджытӕй. Лингвокультурон центры архайды фӕлгӕтты лекци бакаста Орчъосаны сабидоны кусджытӕн дӕр. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 12 майы нысангонд цӕуы медицинон хойы дунеон бонӕй. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн къорд медицинон кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Джыккайты Томас банысан кодта сӕ куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Почетной грамотой награждается Джилаева Эмма Георгиевна. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы бирӕ азты цӕсгомджын куыст кӕныны тыххӕй ӕмӕ медицинон хойы ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн абон ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Кады грамотатӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты хуыздӕр медицинон кусджытӕн. Почетной грамотой награждается Тасоева Федосия Михайловна. Моя любимая. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ 2024 азы фӕндзай азы кӕй сыххӕст медицинон хоты ӕхсӕнадӕмон бон сфидар кӕныныл. Хорздзинад ӕмӕ аудындзинад сты медицинон хойы фӕлгонцы сӕйраг хӕйттӕ, банысан кодта йӕ арфӕйы ныхасы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Я очень рад сейчас здесь находиться. Мне очень приятно, что мы можем и имеем право вас отблагодарить в вашем лице всех остальных медсестер. Нужно нам только, чтобы наши медсестры были профессионалами, что было всегда. Я работал, я могу ответственно заявить за это, что, ну, по крайней мере, когда у нас были медсестры такие, что многие врачи их побаивались, там, особенно главные сестры и так далее. Я надеюсь, что старшее поколение всегда вот должно, ну, это моя надежда, но надеюсь, что это так и будет, что будет передавать свои знания, опыт молодежи, и будет все у нас хорошо. Поэтому с праздником вас, всего вам самого хорошего, здоровья, и чтобы мир был, потому что без мира все остальное не имеет значения. Сымах рогдӕр кӕнут адӕймаджы рыст, балӕуут рынчынты фарсмӕ ӕнӕниздзинадмӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ. Ӕххӕст кӕнут уӕззау ӕмӕ бӕрнон куыст, бафтыдта ма йӕ ныхасмӕ Джыккайты Томас. Надеюсь, у нас всегда с медсестрами все будет хорошо. Сильные, профессиональные медсестры. Спасибо еще раз большое. Низкий вам поклон. Кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты районты рынчындӕтты ӕмӕ амбулаториты медицинон хотӕ дӕр. Медиктӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгадӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Чертхъоты Регина, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Сыхаг Гуырдзыстоны цӕрджыты иу хай дарддӕр дӕр се нӕразыдзинад ӕвдисынц фӕсарӕйнаг агентты тыххӕй законопроекты фӕдыл, фӕлӕ митингтӕм ӕнӕкӕсгӕ законопроект райсыны фӕдыл абон арӕзт ӕрцыд радон къахдзӕф. Законопроект бӕстонӕй райсынмӕ хъавынц райсом 14 майы. Фӕсарӕйнаг агентты фӕдыл уӕрӕсейаг закъонӕн райсӕн нӕй. Гуырдзыстон у Европӕ, нӕ ауадздзыстӕм уӕрӕсейаг проект. Ахӕм лозунгтимӕ Гуырдзыстоны дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц митингтӕ. Ӕрвылбон дӕр мингай адӕймӕгтӕ рацӕуы Тбилисы уынгтӕм ӕмӕ дзурынц, зӕгъгӕ, документ райсын у ныхдур европӕйаг интеграцийӕн. Ныхмӕлӕудтытӕм ӕрбаиу сты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ дӕр. Фӕлӕ мингай адӕймӕгтӕ хайад кӕм исынц, уыцы митингтӕм нӕ кӕсгӕ, Гуырдзыстоны парламент уӕддӕр закъон райста ӕртыккаг бакасты. Ахӕм хъаугъайон фарсты фӕдыл кӕронбӕттӕн фӕндон райст ӕрцӕудзӕн райсом. Ацы хъӕппӕрисы ныхмӕ чи у, уыдонӕн та сӕ зӕрды ацӕуын нӕй. Ныхмӕлӕуды акцитӕ та Гуырдзыстоны дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Акцийы хайадисджыты ӕмрӕнхъ ӕппынӕдзухӕй радгӕс вӕййынц тыхон структурӕтӕ дӕр. Сӕрмагонд нысаниуӕджы къордтӕ ӕмӕ хӕстон техникӕ ӕппынӕдзухӕй фӕлӕууынц Тбилисы парламенты бӕстыхайы территорийыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ акцийы райдианы сӕхи дардтой сабыр, фӕлӕ ныгуылӕйнаг кураторты нысан ахӕм нӕу. Уыдон нӕ фӕнд кӕнынц акцитӕ сабырӕй уадзын. Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар Ираклий Къобахидзе банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕддагон ныхмӕлӕудмӕ нӕкӕсгӕ хицауад ӕркӕсдзӕн ӕмӕ размӕ кӕндзӕн фӕсарӕйнаг агентты фӕдыл законы проект. Я хочу предупредить каждого агрессивно настроенного члена молодежных группировок. Ни один противозаконный поступок не останется безнаказанным. Полиция будет действовать по стандартам выше европейских и американских. Парламент примет закон о прозрачности иностранного влияния, так как это запрос общества. Уыцы рӕстӕджы та Гуырдзыстоны президент Саломе Зурабишвили ӕртхъирӕн кӕны, зӕгъгӕ, законист куы рцӕуа, уӕд уый спайда кӕндзӕн йӕ бартӕй ӕмӕ бакӕндзӕн вето. Фӕлӕ Гуырдзыстоны президентӕй бынтондӕр рох у ахӕм архайдӕн ӕрмӕстдӕр символикон миниуӕг кӕй ис, уый. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» концерт радта Луганскы. Уый арӕзт ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл дӕсазы сӕххӕсты боны цытӕн. Дыууӕ сахаты дӕргъы артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыстой ирон культурӕйы рӕсугъддзинад. Хуссар Ирыстоны зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» радон ӕнтыст. Зындгонд коллектив концерт радта Луганскы Адӕмон Республикӕйы дӕсазы сӕххӕсты бонмӕ. Луганскы академион филармонийы сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд дыууӕсахатон концертон программӕ. Равдыстой ирон адӕмон кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ, афтӕ ма Цӕгат Кавказы адӕмты кӕфтытӕй дӕр. Коллективы концерт ирддӕр цӕуы Луганскы адӕмон республикӕ расидыныл дӕсазы сыхӕсты бӕрӕгбоны йӕ хӕдбардзинад дӕр ын иууыл фыццагдӕр банымадта Республикӕ Хуссар Ирыстон. Хӕстон уавӕры фӕстиуӕгӕн кӕд ансамбль «Симд»-ы концерты фӕдыл уӕрӕхӕй нӕ хъусын кодтой, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ зал йемыдзаг уыд адӕмӕй. Стыр къухӕмдзӕгъд хъуыст алы номыры фӕстӕ дӕр концерты кӕрон та артисттӕн залы адӕм ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Луганскы концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты хсӕн бадзырдмӕ гӕсгӕ проект «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты Росконцерты ӕххуысӕй. Бязырты Стелла, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телепроект «Зонды зилахар». Январӕй фӕстӕмӕ республикӕйы скъолаты командӕтӕ тох кодтой финалмӕ рахизыныл. Сӕ иуыл цӕттӕдӕр командӕтӕй цыппар ахызт финалмӕ. Кӕронбӕттӕн хъазт уыдзӕн майрӕмбоны. Проект ӕххӕст цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы финансон ӕххуысӕй. Уӕ хорз! Эфиры афӕдзы телепроект «Зонды зилахар». Къостайы номыл паддзахадон драмон театры комкоммӕ эфиры ӕвдӕсӕм майы уагъд цӕудзӕн ног телепроект «Зонды зилахарӕн» йе рдӕгфинал ӕмӕ финал. Телепроектӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн хатдзӕгтӕ ӕмӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау. Аст проекты зӕнӕуынӕгмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн дӕр у пайда, ӕмӕ нӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Аст проекты сывӕллӕттӕ тынг сырӕзтысты. Ноджыдӕр рӕзынч. Ӕнӕм финалмӕ ахизджысты фыццаг хатт стыр сценыл слӕуджысты. Ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон базыдта, тӕхсынч сыл, сылатӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы тынг уырыссаг ӕвзаджы приятно у. Мӕй тынг хорз у. Паддзахадон телерадиокомпани Иры ног телепроект «Зонды зилахарыл» кусын райдыдтой ацы азы райдианы. Телепроекты сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ хицӕн историон цауты фарстытӕ зонын, афтӕ ма культурӕ дӕр. Ома Ирыстон ӕмӕ ирондзинадимӕ цыдӕриддӕр баст ис, уый фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын. Проекты автортӕ сты Мамиты Григорий ӕмӕ Бестауты Юля. Интеллектуалон хъазты амонӕг Дзуццаты Тимур та финалмӕ бацӕттӕ кодта дыууӕ ног зарӕджы. Мӕнӕн фӕстӕшырис дыууӕ дзорӕг: моды тыххӕй ӕмӕ Ирыстоны тыххӕй. Сӕрмагондӕй моды тыххӕй ныффыста ныхӕстӕ Мамиты Гри, музыкӕтӕ Тадтаты Мадинӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ диссаджы дзорӕг рауадис моды дзорӕг. Бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ бахъардзӕнис. Дыккаг дзырд та мын Ирыстоны тыххӕй ныхӕстӕ мын лӕвар бакодта Цӕгат Ирыстоны ӕсгуыхт культурӕйы архайӕг. Уыдон дӕр тынг диссаджы ныхӕстӕ сты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕнч. Музыкӕ та мын ныффыста Плиты Мурат. Сӕрмагондӕй ссыдысты финалмӕ арӕзт комкоммӕ эфиры нӕм кӕсджысты адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕр нӕ тыхсы, сӕттӕ кӕнӕм нӕхи, ӕмӕ дӕр уыцы тыхсинад ис. Ног зарджытӕ ныффыссынӕн Тимурӕн финансон фӕрӕзтӕй баххуыс кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Зӕрдӕ дыккаг сезоны финал уыдис, уый дӕр уыдис комкоммӕ эфиры, ӕмӕ мын президент радта сертификат, ома дам дӕхсӕн записка дыууӕ зарӕг. Уый сӕхсӕз запись кодтон мӕхсӕн дыууӕ зарӕг. Конкурс «Зонды Зилахары» финалмӕ йӕ бон ӕрбацӕуӕн у алкӕмӕн дӕр. Уый райдайдзӕн ӕвдӕсӕм майы изӕры ӕхсӕз сахатыл. Телепроект цӕуы президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй. Цыппар командӕйӕ тох кӕндзысты фыццаг бынатыл ӕмӕ телепроекты сӕйраг призыл. Оттаты Алена, Бетиты Алим, Татат Оксана, информацион рауагъдабон. Нӕ телеуынынады алӕвӕрд «Вслух Ой» уазӕг уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Цӕрыкъаты Феликс. Алӕвӕрды амонӕг Дзуццаты Тамерланӕн радзырдта йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон репортажы. Я всегда говорю, у меня два недостатка. Я очень красивый и скромный. Поэтому... Режиссер ӕмӕ телеамонӕг Дзуццаты Тамерланы алӕвӕрд «Вслух Ой» уазӕг уыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Цӕрыкъаты Феликс. Зынгонд артист ӕрӕджы концертон программӕимӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ концерттӕ радта Цхинвалы паддзахадон драмон театры ӕмӕ горӕт Къуайсайы. Песня уже родилась вместе со мной, ты говоришь, когда она рождается, она уже родилась вместе со мной 13 сентября 1964 года. И я счастлив, что я на сцене, я счастлив, что я вижу зрителей, я счастлив тем, что они ко мне пришли, ушли с хорошим настроением, получили массу удовольствия, получили энергию, которую я не жалею отдаю своему зрителю. Но я не буду лукавить, потому что, наверное, я тоже питаюсь этой энергией, без которой я тоже не могу жить, как артист. Цӕрыкъаты Феликс ӕрдзырдта йӕ сабидуг ӕмӕ йӕ музыкалон фӕндаг куыд райдыдта, уыдӕтты фӕдыл. Йӕхӕдӕг сахуыр кодта фӕндырыл цӕгъдын. Авдаздзыдӕй та Муслим Магомаевы сфӕлдыстадӕй цӕвиттон исгӕйӕ райдыдта зарын. Цалынмӕ ма скъолайы ахуыр кодта, уӕдмӕ хайад иста аивадон хӕдархайгӕ коллективты равдыстыты ӕмӕ-иу бацахста призон бынӕттӕ. Ахуыр кодта театралон аивӕдты паддзахадон институты. У вокалон конкурсӕй Ялта 91 ӕмӕ Юрмала стай фарасты лауреат. Мне посчастливилось участвовать в конкурсе «Ялта-91» молодых исполнителей эстрадной песни. Я стал там узнаваем, я стал там известным. Буквально за 5 дней я стал известен на весь бывший Советский Союз. У меня сразу было огромное предложение участвовать в тех или иных концертах. И так я ушел с театра оперетты и стал эстрадным певцом. Но я лечу с тобой снова, я лечу, эх, и одно слово, я кричу, кричу, люблю и лечу я к звездам, кричу и вновь лечу. Цӕрыкъаты Феликсы вокалон диапазон фадат дӕтты алыхуызон репертуартӕ ӕххӕст кӕнынӕн, рог эстрадон шлягертӕй зӕрдӕмӕхъаргӕ романсты онг, адӕмон зарджытӕй суанг оперон ариты онг дӕр. Феликсӕн Уӕрӕсейы сгуыхт артисты ном лӕвӕрд хуымӕтӕджы не рцыд. Зарӕггӕнӕджы аив хъӕлӕс уарзынц ӕмӕ йӕм хъусынц бирӕ фӕлтӕртӕ. Есть дружок у меня, я с ним лично знаком, но о ней я молчу, даже с лучшим дружком, почему-то молчу, даже с лучшим дружком. Я гляжу ей вслед, ничего в ней нет, а я все гляжу, глаз не отвожу. Дзуццаты Тамерланӕн Ирыстоны адӕмон артист радзырдта телешоу Суперстар-ы йӕ хайадисты тыххӕй. Ахӕм алӕвӕрды хайад райсын зарӕггӕнӕгӕн фадат радта йӕхи ног жанры бафӕлварынӕн. Цӕрыкъаты Феликсы зарджытӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты бирӕ фильмты. 1994 азы Рафаэль Гаспарянцы ист фильм Тбауы хохы кадӕджы хайадиста куыд зарӕггӕнӕг ӕмӕ куыд актер, афтӕ дӕр. Сыххӕст кодта абырӕг Уырысханы рол. Сценӕйыл йӕ музыкалон лӕггӕдты тыххӕй Цӕрыкъаты Феликс хорзӕхджын ӕрцыд майдантӕ Уӕрӕсейы зӕрин хъӕлӕс, Уӕрӕсейы профессионал, Уӕрӕсейы хъӕздыгад, Фыдыбӕстӕйы хъӕлӕс ӕмӕ дунейы хорз адӕймӕгтӕ-йы орденӕй. Тыбылты Эльвира, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн Цхинвалы стадионы ерыстӕ уагъд ӕрцыд рог атлетикӕйӕ. Хайад сӕ райстой куыд столицӕ, афтӕ районты минӕвӕртты дӕр. Ӕдӕппӕт 100 ӕвзонг спортсменӕй фылдӕр. Уыдон сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 100, 200 ӕмӕ 400 метрмӕ згъорынӕй. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар хӕдивӕг Гасситы Сослан. Районтӕй дӕр нӕм ӕрцыдысты. Тынг бирӕ спортсментӕ хайад райстой, 100 спортсменӕй фылдӕр. Адӕймагӕн тынг ӕхсызгон у, уыйас кӕстӕртӕ хайад кӕй исынц. Уый ашы мӕй ма нӕм ерыстӕ уагъд ноджыдӕр ма 12 видӕй, сӕ иутӕ баст уыдысты фарастӕм мӕймӕ, иннӕтӕ та 29-ӕм мӕймӕ. Соревнованитӕ тынг фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ тынг райгондӕй баззадыстӕм. Уый размӕ зыдтам ма нӕхи хорз фӕсӕттӕ ластам. Нӕхи сывӕллӕттӕ дӕр дзӕбӕх равдыстой сӕхимӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты шахматтӕй дӕр. Хайад сӕ райстой куыд бынӕттон, афтӕ цӕгатирыстойнаг ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Ерысты фӕстиуджыты тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Уӕлахизы боны цытӕн республикӕйы шахматтӕй командӕты хсӕн уагъд ӕрцыд матчон фембӕлд. Интеллектуалон хъӕзтыты хайад райстой 35 спортсмены онг куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Турниры хайад райстой хицӕн кары шахматисттӕ. Командӕты сконды уыдысты тыхджындӕр шахматисттӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ турнир рауад цымыдисон. У нас гости из Северной Осетии, это команда города Моздок и Владикавказа. Кроме того, к нам приехали из села Цинагар две городские школы, и школы Белая Ладья, шахматной школы, и сама вот Хетагуровская средняя школа тоже представила пять игроков, пять участников. Проходит уже первый тур. Команды примерно одинакового сильного уровня. Мы ожидаем очень интересный сегодня турнир. Вот формат такой впервые у нас в Южной Осетии. И я надеемся, что это будет уже традиционный турнир. Турнир уагъд ӕрцыд Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы спортивон мадзал бацӕттӕгӕнӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Ацы турнир ауадзыны хъуыддагмӕ ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад равдыста бӕрнон ахаст. Спасибо Хетагуровской средней школе. Они вот очень помогли в организации данного турнира. Кроме того, наш спонсор тоже помог в приобретении всех призов, кубков и сувенирных подарков. Поэтому ему тоже огромное спасибо. Ӕвзонг интеллектуалты хъазтмӕ йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дардта ӕппӕтуӕрӕсейаг категорийы тӕрхонгӕнӕг Лариса Чемоданова. Уый ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуӕй фыццаг туры кӕрон тӕрхонгӕнӕг банысан кодта ӕвзонг шахматисттӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл цӕттӕ кӕй сты, уый. Они готовы, играют хорошо, стараются. Идет упорная борьба. Никто не уступает. Борьба, как вы видите, партии затянулись. Все на равных. Все замечательно, молодцы, очень приятно видеть радушный прием. Думаю, что в дальнейшем будем сотрудничать обязательно. Хъазты рӕстӕджы сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ бӕрӕг уыд, ӕрмӕстдӕр Уӕлахизмӕ кӕй тырнынц, уый. Я приехал из Владикавказа. Этот турнир я ждал. Командный турнир у меня был первый. И первую партию я выиграл. Игра была сложной? Он хотел меня поймать, но я не поймался. Уже прошел первый тур, и наша команда из Белой Ладьи пока что в первом туре одерживала победу. Соперники тоже очень сильные, хорошо подготовленные, но в любом случае всем желаю удачи и здорового духа соперничества. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат стӕс балимӕ аккагӕй бацахста Мӕздӕджы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Хуссар Ирыстоны шахмӕтты скъола Белая ладья-йы лӕппуты командӕ. Уыдон ӕрӕмбырд кодтой 17 баллы. Ӕртыккаг бынат та 15 баллимӕ бацахста шахмӕтты скъола Белая ладья-йы чызджыты командӕ. Призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, турниры иннӕ хайадисджытӕ та майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 7, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.